Tuzaan caan ah hmunkhat tiah ruahṭi ding in kai thimmi hi kan theih zungzalmi ngakchia zong nih an rel lengmangmi a si. Tuzaan caan ah hi te hi kan hrawmṭi hna lai. Salm number pakhat relnak pakhat in pathum tiang kan si lai. Mi ṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual hna lam zong a zul lo i Pathian a mi sawmmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuak mi an si. An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tuah an si i cu nawlbia cu chunzan in an ruat. Tiva kam ah a khomi thingkung a caan hmaan tein a thei a tlai i a hnah ui bal lomi bantuk an si. An tuahmi thil kip ah khuang an tong. Kan dihlak ca Bawipa nih sunglawi pin pe ko seh. Minung hi caan timi hi hmun thum ah an ṭhen i ngakchiat lio caan le no lio caan tar hnu caan tiah caan hi pathum kan ngei. Cu chungah cun anmah le sining cio tein an rak ṭha dih, an rak sunglawi cio. Hi sihmanhsehlaw cu chungah cun zeidah na duh bik i thim tiah kan ti hna sehlaw no lio caan hi ho paoh nih kan i thim cio lai. Cucu muidawh zong nih tar hnu ahcun chim ciomi cu ee kan tlangval lio kan nungak lio ti hi an chim cio mi si. Mi ṭhawng lo mider zong nih no lio caan kha a cuti cun ka si i ka rak ṭhawng pah i ti bantuk ka rak i dawh pah ti bantuk kha no lio caan hi kan chim cio mi si. Efesa tar nga caan nga nai i hika kan fapa nih a rak relmi kha naupa nih a rak relmi kha kan theih cio mi si. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan ngeihmi kha ṭha tein hman i zuam u timi kha tunai ah khan Efesa chung a rak relmi ah khan kan timi a si. Chim ka duhmi cu caan hman thiam timi hi a rak biapi taktakmi a si. Hi kan nam lio caan hi zeitluk in dah a sunglawi timi kha theihthiam i caan a hmang thiammi hi an tar hnu zongah an i ngaichih lo timi fiang tein kan a si. Ngakchia lio caan hi lungretheihnak ngei loin nu le pa kuttang ah duh paoh in tawn len duh paoh in khuasak a si a rak nuam ngai tiah kan ti cio. Asinain tar hnu ah hin kum 50 cungah hin upa puitling ruahnak ding an si cang tiah an ti. Mah ah hin mi cheukhat cu upatnak tampi tongmi an um. Cun ai nuammi khuasak tuntuknak lei zongah tlam a tlingmi puitling dirhmun ah an dirhmun a si i phundang tein an i nuamhnak kha a um ṭhiamṭhiam. Asinain cu nakin a nuam deuhmi cu no lio caan te kha rak si ko. No lio i ṭha te caan a hmang thiammi Pathian dawtnak theih bu tein mah le si tawk te caan a hmang thiammi hi an tar hnu zongah cu bantuk dirhmun ahcun an chuak ko timi hi buaktlak in hiti kan zoh tikah hin aho nih kan hmuh khawhmi si. Cucaah cun na no lio caan te hi ṭha tein cathiang kan hmuh bantukin hman i zuam ko hna usih ti kha hmaisa ah thazaang pek vun chim ka duhmi si. I tuzaan kan relmi Cathiang kha a vun chim ka duhmi cu a ngan a dammi thinlung put timi hi kan si khawh tawk tein a phunphun in mu tahchunhnak he Cathiang chung i ummi tete he i ruat ṭi hna usih law timi kha ka duhmi a si. Baibal hi kanmah hna cu cawng lomi kan si. Pathian bia ning tein chim hi a ṭha bik tiah hopo nih an ti cio. I ka ruahmi cu a hmaan ko tiah ka ti. Asinain a cawngmi doctor pipi zong nih an chim i atu chan cu kan theih cio ko. Facebook hna ah khan tiah anmah le anmah an i al i aho aho hi dah kan zumh deuh lai timi hi theih khawh si ti lo. Cucaan Pathian nih minung nih hin za lak le tling lak in theih khawh le hngalh khawh si lo timi hi a fiang tukmi si tiah ka ruahmi si. Kan hnulei ka Senthang ah hin Timote pa hrang an timi kha a theimi nan um lai, a pummi zong nan um lai i a kan cawnpiak i ka a kan cawnpiak i thawngṭha chim lio ah khan a chim i chihra cheukhat peknak kong kha peknak kong kha a chim i a hmaan bak tiah kan ruah cio. Thazaang tampi kan la cio lai ti ko. Cheuhra cheukhat cu Pathian ta si. A pe lomi cu fir bak si tiah kan cawnpiak kan chim. A peknak hman hma tiang a kan cawnpiak i a ṭha tuk kan ti. Nai te ah khan Saṭhun Bik Thang a ra i hika hin Senthang zong ah zarhhnih chung cawnpiaknak tuah kanmah sungkai siang zarhkhat Galati pakhat in paruk tiang a dongh tiang bak kha kan cawnpiak i a timi cu cheuhra cheukhat pek cu cathar ah a um lo. Cheuhra cheukhat pek cu nawlbia a si i cucaah cun peknak timi hi cu sian tawk te lungtho te pekmi hi a hmaanmi peknak cu si tiah kan cawnpiak. I Senthang kong ah chim ko lai tiah ka ruah. Kha kan ti si ahcun zeidah a hmaan deuh lai, zeidah kan sung deuh lai ti kha si cang. A thiammi veve an si, Pathian mi hman veve an si nain cu ti cun Pathian nih kal in si. Hi cu caah cun kei ka thinlung a um cu zei si tiah cun nifatin te kan tonmi, nifatin te kan hmuhmi, atu i a liam cia caan ah zeitindah kar kan hlan ah hin zeitindah a ṭhat bik timi kan mit nih a hmuhmi hi a ṭhami le hmaanmi cu si ko rua timi ka thinlung ah a um ngai mi si. Thangṭhatnak kan ti zongah zei bantuk in kan thangṭhat ah hin dah mipi thinlung a dam, zeitindah mipi nih an duh deuh, zeitindah kan hma a kal deuh timi kha a rak biapi ngai si ko rua tiah ka ruah. Cucaah cun Pathian bia timi hi cu minung nih tlinglak le zalak in theih khawh le hngalh khawh le chim khawh a rak si hrimhrim lo timi kha vun chim ka duh. Cucaah cun kan nih hna nih hin Pathian bia hi amah le sining te cu kan chim kho lai lo i kan chimmi tawk ah khan a ruah zia le ngeih zia tu kha kan thiam piak ko timi te kha hmaisa vun chim ka duhmi si. A si ahcun Cathiang ka relmi lei ah khan ka lut lai i ka chim cia bantuk khan a ngan a dammi thinlung put timi kha chim ka duhmi cu si. Minung hi phun hnih in kan um. Phun hnih in kan um i cu chungah cun zei thil paohpaoh hi zei bantuk in kan hawile nih thil ṭha an tuah zongah a ṭhalo lei lawng tein a hmu pengmi phunkhat kan um i cun zei bantuk in mi ṭhalo mi tlamtling lo lak zongah a ṭhatnak pakhat hnih te a hmuh piak i ṭhatnak lei lawng tein mi a hmu khomi tiah phun hnih in minung hi kan rak um hna. Cu chungah cun pakhat te vun chim vun langhter ka duhmi cu Engine seh engine a tuahmi pa pakhat nih hin engine a tuah i cu lio ah cun thil a ṭhalo lei lawng te a hmumi pawl nih zeitindah an ti tiah cun mah engine hi cu zeitik hmanh ah kal bal lai lo, a kal kho bal lai lo tiah an rak ti. Cu pa cu tiah a si khawh tawk in aa zuam i a donghnak ah cun cu engine cu a mawngh i ti cungah a kal tiah ti si. Cu ahcun an i lawm hnga tiah tiah cun i lawm ding a si nain an lawm lo. Zeitindah an ti rih tiah cun a kal cu kal ko nain a dir thiam bal lai lo tiah an ti rih ti si. Cucaah thil hi ka chim duhmi cu a ṭhalo lei lawng tein kan zoh si ahcun thil ṭha zong kha thil ṭhalo in hmuh khawh a rak si timi kha hika hmun te ah hun langhter ka duhmi si. Cun pakhat cu Scotland ram in US ram ah a kalmi mifim pa pakhat nih thil a tuahmi cu zei a si tiah cun steel company pakhat a tuah. Cu ahcun hlawhtlinnak tampi a rak hmuh i amah kha khawngsawng company ngeitu ah a cang ti si. Cu a kut tang ahcun minung 43 rian a ṭuanter hna i cu a minung hna cu mi rum mi ngei mi lian a ngeimi minung ah an chuak dih ee tiah an ti in ca ka relmi tiah ka hmuhmi si. Cu pa cu bia an hal. Zeitindah minung mah zat hi million mirum mi ngei ah zeitindah na chuahter khawh hna? Zeitindah na rianṭuan ning a si? Tiah bia an hal tikah a timi hna cu minung le minung i pehtlaihnak, i hawikomhnak, rianṭuan ṭinak timi ah hin zei he dah aa lo tiah cun sui kawl bantuk a si tiah a rak ti hna. Sui cu sui dip te, sui tlang te cu a hme te si nain cu kan kawl tikah cun san a tlai lomi vawlei sawsawh leidip sawsawh kha a cuai a ting in kan hlawt ko ee tiah a ti. Cu a ting in kan hlawt ko nain kan rian cu kan ngol lo, kan ṭuan peng. Zei ruangah dah a si tiah cun kan kawlmi kha lei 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 ṭhalo lei chia kha si loin a chung i aa telmi aa cawhmi te sui tlan te kha a kawlmi si ee tiah a leh hna ee ti si. I minung hi ahohmanh hi mi tlamtling mi kan um lo. Mi chambau lawng te kan si. Mi tlamtling lo lawng te kan si. Cu chungah cun pakhat le pakhat i hawikomh peng si. I tlaihchan kan ngei cio. Cu ahcun zeidah kan i ruahchanmi a si tiah cun amah ka hawinu ka hawipa sin in ku ka nau sin in ka chungkhat sin in zei thil ṭha dah ka hmuh te lai timi kan i ruahchan a si. Cucaah cun an chiatnak tampi um lai. Cu chungin an ṭhatnak sui bantuk a simi an ṭhatnak pakhat nih te kha i charpiak, i lakpiak. Cu ti bantukin minung hi kan pawngkam ah kan ṭhut kan dir kan cawlcangh si ahcun zei bantuk minung he paoh kan i bawm kho lai i rian kan ṭuanṭi kho lai timi te kha thil pahnih hmuhnak kongkau ah a run chim ka duhmi si. Pakhat te run chim ṭhan ka duhmi cu Baibal ah kan hmuh lengmangmi cu a konglam a tuanbia hi kan hngakchiat te Sunday school kan kai lio kan theihmi si cang i Goliath le David kong hi kan rak theih zungzalmi si. I Goliath cu mi ngan mi ṭhawng a si. Chiandeih bantuk a si i mi ṭhawng taktak a si timi kha tuanbia kan si. Voikhat cu Israel mi hi an i do i cu lio ahcun Saul a ralkap a simi David i ule kha David nih rawl va chanh dingah khan a kal tikah khan Goliath nih a au hnawh hna, a cal tiah a hro hna. David nih a timi hna ule timi hna cu ziah mah mipa khi nan zoh ko, kal in ziah nan thah lo tiah a ti hna i ule nih an timi cu kanmah caah cun chiandeih bantuk pei si cu a ṭhawng tukmi Goliath cu zeitindah kan thah khawh lai tiah an ti. Cucu Saul le a ralkap Israel mi pawl nih an hmuh ning ahcun Goliath cu thah khawh lomi, a ṭhawng tukmi, a ngan tukmi dirhmun bak in an rak hmuhmi a si. Asinain David nih zeitindah a hmuh tiah cun Goliath a nganmi hi thah khawh lo dingah a nganmi si lo. Kan tuk ka tuk tikah ka nganh khawhnak hnga lo caah a ngan sawhmi si tiah David nih cun a hmuhmi si. Thah fawi dingin a hmuhmi si a nganmi kha. Ṭih dingah lung a um lo. A thah fawi ding chai in ka ceih tikah khan ka ngan bal lai lo a nganmi cu ngan khawh si lo tiah thah fawi ding bang David nih cun a rak hmuh. Cu bantukin David nih Goliath cu a doh i a thah a tei taktak timi kha Cathiang chungah kan hmuh khawhmi a si. Cucaah hmuhnak pahnih a um i Saul le a ralkap i Israel mi pawl nih cun Goliath cu thah khawh lo mi dirhmun minung ah an hmuh nain David nih cun a nganmi le a ṭhawng an timi cu thah a fawi dingah a hmuh a si. Cucaah cun hmuhning hi a rak biapi taktakmi a si. Minung hi aho paoh hi ral timi hi kan ngei cio. Cun zawtfahnak, damlonak, harnak timi kan ngei cio. Cu chungah cun cheukhat cu Keimah lawng hi mi vanchia bik hi bantuk a zaw fakmi le a dam lomi le santlai lomi hi ahohmanh an um lai lo. Keimah ka tawn i har a ngan bik ko tiah kan ruah dih cio. Khakha a rak si lo. Pathian nih hin kan tawn i harnak hna hi tei khawh lo dingin zeitin hmanh a kan pe bal lo. Cu caan hmuh ning kha a rak biapi. Hi bantuk harnak hna, damlonak hna cu Bawipa ca zeihmanh si lo. Ka dam lai, ka tei lai timi lungput in a zorchukmi lungput si loin a ṭhangcho lungput in kan zoh a si ahcun zei bantuk harnak hmanh hi kan caah a rak har tukmi kha um lo timi ti kha hun chim ka duhmi si. Cun hun chim ṭhan ka duhmi cu Moses nih khan Israel mi a hruai hna lio ah khan Kanaan ram ah luh ding an i tim. Cu lio ah cun ram ngiatu minung pahnih nih thlah hna i Joshua le Kaleb kha an i tel. An zapi tein Kanaan ram cu an lut, an ngiat dih. An hmuhmi aa khat, minung an hmuhmi hna zong aa khat dih. Cun thingthei an cinmi tete, an khua an ram, an fingtlang umtu ning zong an hmuhmi ai khat dih, ai khat dih. Asinain an rak kirh i report an peknak ahcun an i dang. Cucu an theih zungzal a si. Minung a tam deuh nih cun an ngan tuk. Hi mi hna sinah hin cun kan nih hna cu khaubawk bantuk men kan si. Zeiti hmanh in kan tei kho hna lai lo tiah an an ti. Sinain Joshua le Kaleb nih cun Bawipa nih kan umpi lai, kan tei hna lai. Hi Kanaan ram hi cawhnuk le khuai le thin a luangmi ram hi kanmah caah a si ko lai, kan tei ko hna lai tiah annih nih cun an ti. Cu ti cun zumhnak in kar an tikah Kanaan ram cu an tei, an co timi kha Cathiang chungah ṭuan an si. Hmuhnak timi hi a rak biapi taktak mi si timi kha vun chim ka duhmi si. I mah le si khawh tawk te hi minung hi kan ngei cio. Hi Cathiang chungah hin a lang bal sai lomi a si ko nain pakhat te vun char ka duhmi cu lamkaltu darhlei khat caang 20 le caang li si rua tiah ka ruah mah ah khan Barnabas cu mi ṭha a si. Thlarau le zumhnak in a khatmi si tiah Cathiang ah an kan hmuhmi si. Cu zei ruangah dah a si tiah cun a zei pipa a si lo. Paul kha Damascus hauka ah khan ceu nih a kah i a lung aa thleng i cu khua chung i a luh i Pathian dawtnak a thei i kan ti ko lai maw? Bawipa mah i thawngṭha chim aa thawk ah khan ahohmanh nih an zum kho lo. Paul hi bantuk Khrihfa mi a hremmi nih cun zei ti a chim zongah kan zum bal lai lo, hmaan bal lai lo. A vei sisawh a ti sisawh i si tiah an ti aa pummi hi an um huaha lo ti si. Mah lio mah lio caan te ah khan Barnabas nih cun zeitindah a tuah kan ti si ahcun a pawngkam i ummi minung hna kha rak ra u. A hlan i Saul kan timi kha bantuk a si ti lo. Atu cu Pathian nih a lungthin a thleng i kanmah Khrihfa lei ah biatak tein a ṭanmi si cang i a thawngṭha chimmi ṭha tuk rak i pum u tiah hawi a sawm hna hawi a auh hna. Cu ti te a rianṭuanmi tete pawl kha Barnabas nih a rianṭuanmi tete a si ko. Lamkaltu cauk chungah zoh ah hin hmun tampi zongah a min a lang theng lo. Cun zeidah tuah rih tiah cun thazaang a derthawmmi pawl kha bawmhchanh a duhmi hna thinlung put a ngeimi si Barnabas si. Saul, Paul le Silas le John Mark timi hi khual an ton lio ah khan Paul nih khan a sin kalter kha duh ti lo John Mark kha an theih bantukin cu tikah cun Barnabas nih zeitindah a ti tiah cun zei paoh si ah nangnih na duh deuhmi hi thim law Silas hi va kal law kei le John Mark tu phun dang ah kan kal lai tiah thlarau lei ah a derthawmmi Pathian bia lei ah thazaang a ngei lomi a derthawmmi hiti kan kaltak si ahcun hmailei ah zeitindah a si khawh lai? Cucaah kanmah nih kan dawm khan tlai kan ṭhit kan hruai a haumi si tiah a ti. Cawnnak cu kha Paul man nih a duh lomi kha amah nih aa hruai i aa kalpi timi kha Cathiang chungah kan hmuhmi si. Hi cu bantuk te cun Cathiang nih Baibal ca chungah lamkaltu chung i tunai i ka rak chimmi kha lamkaltu 11 chungah Barnabas cu min ṭha a si tiah a timi khi zeidang pipa a tuahmi kongkau ah an si lem lo. Thawngṭha zong ṭhaṭha a chim i hla zong a sak i timi kha a lang lo. Paul hnu a zulmi mi nih bawmchantu tete kha a si ko. Cucaah ka chim duhmi cu caan caan ah hin kanmah le si khawh tuk te ah hin kanmah le ṭuanvo te hi biatak tein teima tein kan ṭuan i hiti bantuk in Barnabas bantuk in kanmah le si khawh tawk cio te ah tei kanmah rian kan ṭuan ko si ahcun Bawipa kan cungah a lawm ko lai ti hi vun chim ka duhmi si. Salm number 1 relnak pakhat in pahnih pathum tiang ka rak relmi kha a thinlung a ngan thinlung ngan a dammi cu zei bantuk minung dah an si timi kha hi cathiang nih fiang tein a langhtermi si. Cucu mi ṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i mi sual hna lam zong a zul lo i Pathian a nih sawmmi hna sin a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si tiah fiang tein a chim. Cucaah cun hika mino hna caan caan ah hin zeidah a biapi tiah cun thluachuakmi kan si khawhnak ding le cun a caan hmaan tein a thei a tlaimi a hnah ui bal lomi thingkung bantukin kan si khawhnak hnga ding caah cun kan thinlung a dam kha a rak biapi tuk. Cucu zeitindah a si lai kan ti si ahcun Pathian Pathian nawlbia kha chunzan in an ruat tiah a ti. Cun an i lawmhnak hi Bawipa nawlbia tu ah khan a si tiah a ti. Cu bantuk minung hna cu a caan hmaan tein an thei a tlai i zeitik hmanh ah an hnah a ui bal lo tiah Cathiang nih a timi hi hika zawn tu hi a si. Caan caan ah hin hi bantukin Cathiang nih a kan ti bantukin mi ṭhalo hna sinah i cawh lo le cun mi ṭhalo hna khuakhannak ah i tel lo le cun Pathian nawlbia kha kan si khawh tuk tein chunzan kan ruat i Pathian kan tlaihchan i Pathian rian kha kan upat i kan si ahcun ka thinlung ngan a dammi a caan hmaan tein thei a tlaimi tiva kam i khomi thingkung bantuk a hnah hui bal lomi bantuk cu kan si lai timi te hi tuan caan ah tawi tein Pathian rian ṭha te kan duhmi hna si i kan chim khawh tawk mah vial cu siseh a ṭhami um si le kan dihlak ca Bawipa nih sinah pek ko seh.